kerina. Selamat wari Natal iucapken kami man bandu kam kerina, kekelengen kami. I bas kita memperingati Natal i bas kegeluhenta. Tentuna i bas wari enda, tepatna i bas wari Minggu si terakhir i bas tahun 2022 enda, kita ngelakoken perayaan Natal si nuduhken ras ngingetken ku bas kegeluhenta bahwa kerina kegeluhen kalak si tek man Dibata. Ada kabar sukacita ikumandangken man doni enda, bahwa makna dan berita Natal e akan mengubah sikap kegeluhenta si terulin, si maba kedamen, bahkan mpermuliaken Dibata i bas geluhta. Sebagai renungen i bas wari Minggu enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda ipeseh kami, bage pe sirenungken ras sialoken ras sidalanken i bas kegeluhenta. Sipesikap ukurta, ertoto kita. I bas Kam nemani kami, Tuhan. Bujur, Bapa. Penemanindu i bas geluh kami. Malem kel ate kami. Ajari kami ngangkai dingen ngerenungken kebenaren Kata Dibata, gelah mengubah sikap hidup kami, terulin kami menempatken kiniteken kami i adep-adepen Tuhan. Pimpin kami salu KesahNdu si Badia, Bapa. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti ibadah Minggu ntah pe Natal i bas tanggal 25 Desember tahun 2022 enda. Bagenda Kata Dibata, Yohanes pasal 1 ayat 1 seh ku bas ayat 14. Manjar-anjar kita ngikutisa, iogeken kami kata enda man banta kerina. Kata kegeluhen. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, Kata e enggo lit. Kata e ras Dibata, janah Kata e Dibata. Mula-mulana nari Kata e ras Dibata. Arah Kata e ijadiken Dibata kerina si nasa lit. La lit sada pe i bas kerina si enggo jadi e ijadiken la arah Kata e. Kata e me ulu kegeluhen. Janah kegeluhen e maba terang man manusia. Terang e ersinalsal i bas gelap, janah la tertaluken gelap e terang ndai. Isuruh Dibata persuruhenNa, gelarna Yohanes. Ia reh guna meritaken kerna terang e man manusia, gelah kerina manusia megiken dingen tek man berita e. Labo si Yohanes terang e, ia reh meritaken kerna terang e. Enda me terang si tuhu-tuhu, terang e sangana reh ku doni enda nerangi kerina manusia. Kata e enggo i bas doni enda. Doni enda ijadiken Dibata arah Ia, tapi la itandai doni enda Ia. Reh Ia ndahi negeriNa jine, tapi bangsaNa e la ngaloken Ia. Amin bage gia lit nge kalak si ngaloken Ia dingen tek man baNa. Man kalak si bage iberekenNa hak jadi anak-anak Dibata. Kalak e jadi anak-anak Dibata labo tubuh arah dareh manusia, bagi biasana, tapi tubuh erkiteken sekalak dilaki, tapi Dibata kap Bapana. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e icidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Cibarendam, Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngerayaken perayaan Natal, bage ka pe i bas ibadah Mingguta wari enda. Selamat Wari Natal man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Tema si ipeseh man banta wari enda emkapen, Kata e enggo jadi manusia. Selamat Wari Natal ras maba kemalemen ate man banta kerina. I bas wari Minggu enda, tentuna i belang-belang doni enda, sada gaung Merry Christmas, Selamat Wari Natal, si erbahanca malem kel ateta. Ada sukacita si terpancar i bas kegeluhenta, i bas penampilenta, i bas persiapenta, pernak manik Natal, i jah i je enggo enda erkumandang lagu Merry Christmas e, dingen pernak-pernik e sebagai simbolis enggo idah i japa pe enda, termasuk i bas rumahta. Tapi kekelengen kami, apakah kerina enda si lakoken enggo tuhu-tuhu nuduhkenca, mereken makna yang sebenarnya bahwa Natal itu adalah enggo enda Allah menjadi manusia ras mereken kita kerina enda sebagai ingan ataupun kemah Allah itu yang sudah berdiam diri di dalam diri kita? Enda perlu kal alu mbages si renungken. Sebab Natal e tidak boleh hilang esensinya. Natal e tidak boleh bergeser makna yang sebenarnya. Natal e labo hanya secara seremonial, Natal e labo hanya secara penampilan, Natal e labo hanya secara pernak-pernik menunjukkan bahwa kita sudah bernatal. Tapi Natal yang sesungguhnya adalah, apakah Tuhan itu sudah ada di dalam diri kita? Dan kita tinggal di dalam Tuhan itu yang membawa dampak terang i japa pe kita tading, ras membawa dampak si ernanam i japa pe kita tading. I bas wari si sendah enda, adi memang kin Natal e bahwa kita enggo ngaloken Yesus tubuh i bas geluhta, mari kita kembali iingetken kegeluhenta erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari si sendah. Kata e enggo jadi manusia. I bas kita ngaloken Kata si enggo jadi manusia e, kai si iberitaken Yohanes i bas perikopta, i bas renungenta, i bas wari si sendah? Ate kami si pertama lebe ibabai kami i jenda emkapen uga Yesus Kristus sebagai Kata Dibata e yang bersifat kekal, yang harus kita pahami. Kata Dibata si sifatna kekal e bukan hanya bulan 12 enda ngenca kita menunjukkan dan menggaungkan Yesus itu ada bagi kita. Tapi dari dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya. Uga kata si ipeseh enda emkapen ope denga doni enda lit, kata e enggo lit. Bahkan pe ikataken mula-mulanya dari awal kata e enggo ijadiken ras ikut njadiken si nasa lit i bas doni enda. Berarti kata itu bukan hanya sekarang dan yang akan datang, tapi Dia adalah Alpa dan Omega. Uga kata e si sifatna kekal, la banci lang iberitaken man banta kerina, arah kata e Dibata njadiken si nasa lit. Janah si enggo lit e pe ijadiken arah kata e. Ras kata e pe ijadiken sebagai sumber kehidupan. Dan sumber kehidupan itu membawa terang man banta. Janah terang e fungsina mengalahkan kegelapan. Enda sada berita kekekalen si ipeseh enda nuduhkenca bagi si enggo inubuatken leben arah kerehenNa ku doni enda, Yesaya pasal 9 ayat 1 seh 6. Enggo leben inubuatken sope denga Ia reh ku doni enda. Janah kata enda me genduari iberitaken man banta uga terang si kin uluna i bas Ia nari, ras terang e membawa dampak si mbelin man doni enda guna banci sebagai sumber kegeluhen si maba terang. Jadi kata si maba terang ras kata si mereken kegeluhen enda harus iberitaken man doni enda. Misi Dibata guna erberita kerna terang e, janah kata e isuruhNa me persuruhenNa Yohanes lako mberitaken terang kegeluhen man doni enda. Janah perlu sieteh bukan Yohanes terang e. Yohanes hanya sebagai alat si ipeseh Dibata guna meritaken terang man doni enda. Jadi arah kekekalen Yesus Kristus dari firman itu sendiri, enda me salah sada berita Natal si harus sialoken, siaminken bahwa terang e genduari lit i bas kalak si ngaloken kata e. Ras pe terang e aloken kalak si ngaloken kata e si mereken kegeluhen. Ise si ngaloken kata e, asa ndigan pe la nggeluh i bas kegelapen, asa ndigan pe la ia talu i bas kegelapen, tapi ia sendiri ngaloken terang ras maba terang man sekelewetna. E maka sipeduaken kekelengen kami, i bas kita memaknai dan merenungkan berita Natal arah Yohanes pasal 1 enda. Kita melihat Yesus Kristus me Kata Dibata si enggo berinkarnasi, yang sudah hadir dari firman itu menjelma menjadi manusia. I bas Yesus enggo hadir ku doni enda, si iberitaken Yohanes ndube. Ia hadir menunjukkan dirinya sebagai Anak Allah, hadir sebagai manusia, manusia si berbeda ras kita, amin pe ia manusia, tapi ia beda ras kita, ia la berdosa, sebab dia adalah Anak Allah, ras ia me Kata Dibata e, ia me Dibata itu sendiri. Kehadiren Dibata ku bas doni enda arah AnakNa Yesus Kristus, kerina e memiliki tujuan. Tujuanna kai? Gelah kalak si ngaloken terang e, ngaloken Kata Dibata e, ngaloken sumber kehidupan itu, akan bisa melihat dan merasakan bagaimana Allah sendiri hadir bagi dunia ini sebagai bentuk cinta kasih, sebagai bentuk kemahahadirenNa pe ku tengah-tengah doni enda, gelah kita la bene, gelah kita merasakan kekelengen ras perhatin Dibata si cukup mbelin man banta. KehadirenNa e tentu mengubah seluruh kehidupan kita. Ras Kata si enggo jadi manusia e, sialoken lako banci menuntun kehidupan kita, mengalahkan egota, mengalahkan logikanta, tapi memenangken jiwata arah kinitekenta, gelah Kata Dibata si enggo jadi manusia e jadi sada pergegeh man banta kerina, jadi sada pengingat man banta bahwa apa yang dijanjikan Tuhan, si enggo ipadanken, si enggo inubuatken Dibata e, benar adanya dalam perbuatan Tuhan si ialoken kita i bas geluhta. Janah pesan si peteluken arah Kata Dibata si menjadi palas renungen si iberitaken Yohanes pasal 1 enda, emkapen Yesus Kristus sebagai Kata Dibata si banci siidah. Alkitab memberitakan bagaimana Anak Allah yang sudah iberitaken si enggo hadir man doni enda, dengan para saksi anak-anak Dibata, murid-murid Yesus, ras pe manusia si enggo ipake Dibata lako banci idah doni enda Anak Dibata e, Yusuf dan Maria, para gembala, bahkan nterem jelma menyaksikan kehadiran Anak Allah si banci iidah alu mata e. Enda nuduhkenca, bahkan mempertajam kembali ingatan kita dan iman kita, bahwa Anak Dibata si banci iidah alu mata e bukan berlalu ketika Dia sudah naik ke sorga bersama Tuhan, tapi Dia akan datang yang kedua kali. Enda masa-masa penantianta, Dia akan datang yang kedua kali. Makna Natal yang sesungguhnya adalah ketika orang yang hidup di dalam terang dan menerima Kata Dibata e si menjadi penuntun i bas kegeluhenna, mpesikap dirita pribadi lepas pribadi untuk menantikan kedatangan yang kedua kali. Nimai kerehenna si dua kali e, emkapen sebuah kepastian i bas kegeluhen kalak si tek. Jadi la lit dalinna kita la ermeriah ukur, la lit dalinna kita tading i bas Natalta tahun enda. Ula kataken i bas dirita, "Berat perbeben, ekonomi sulit, Natal tahun enda la semangat arih," ninta. Kalahkan itu, karena Raja yang kita nantikan yang kedua kali akan datang kepada dunia ini. Kai pe perbeben kegeluhenta, aloken Raja si mbereken keadilen, kedamen, bahkan syalom man banta kerina, si mbereken damai sejahtera. Saatnya kegeluhenta akan menerima seorang Raja pembawa damai sejahtera, kedamen si sifatna kekal abadi. Nantikan kedatangan Anak Allah, Kata si enggo jadi manusia e, ku bas kegeluhenta. Kalahken kerina logikanta. Uga mungkin Anak Dibata genduari ningen e enggo reh ku tengah-tengahta? Bagi si ikataken i bas ayat 14, Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Ula sungkun pengenen mata, ula sungkun pemegi cuping, ula andalken logikanta berpikir, tapi Allah yang sudah menjelma menjadi manusia ada di tengah-tengah kita saat ini. Karena hidup kita tidak bisa dikalahkan oleh duniawi. Karena hidup kita saat ini dimenangkan oleh iman percaya kita terhadap Anak Allah yang sudah menjelma menjadi manusia, si menolong kita, si memenangken kita. Enda me Natal si tuhu-tuhu. Natal yang sebenarnya, Allah yang sudah menjadi manusia dan berkemah dan tinggal di dalam hati dan hidup kita. Adi ras Dibata nge kapndu kita genduari, ingat apa yang Paulus katakan, Kitab Pilipi 4 ayat 4. Bersukacita senantiasa di dalam Tuhan. Nggeluh i bas doni enda, baik dulu, sekarang, dan yang akan datang. Bahkan ketika meninggalkan dunia ini pun, la lit kebiaren kalak si tetap nggeluh ras Anak e si enggo tading i tengah-tengahta. Kai pe si nanami kita adi sikerajangen Dibata nge kapndu kita, ras Dibata nge kapndu kita, tetap ukurta, dame pusuhta. La lit kebiarenta, maju terus dalam penyertaan Tuhan. Selamat Natal man banta kerina. Tuhan Yesus hadir bagi kita. Ertoto kita. Ajari kami tetap nggejapken kehadirenndu man kami, Tuhan. Gelah i bas wari Natal enda, maba makna si mbages kal man kami. Berita keriahen ketetapen ukur, maju bersama Tuhan, adalah hal si maba kegeluhen kami. Damai sejahtera kal kami kerina, Tuhan. Enda me pengarapen kami, pengarapen doni enda. Bujur i bas kehadirenndu man kami kerina. I bas Kristus enda me pengarapen pertoton kami. Amin.